Водзӧдз некымын лун нин, пыр мунам и мунам, водзӧ тӧдмасям Мылдін районкӧд. И ньӧти огӧ мудзӧй туйсьыс. Вӧр-ваӧн, мича инъясӧн любӧдчигӧн кадыс лэбӧ зэв ӧдйӧ. А инъясыс тані збыль шӧмӧс медана, мортӧн вӧрзьӧдтӧм. Да и йӧзыс зэв этша ветлӧ. Миян тай воча сӧмын ӧти пыжа воис. Сы вӧсна звер-пӧткаӧс повзьӧдлытӧм. Эм кӧ сьӧрсьыд камера, позьӧ шедӧдны бур фото. Бӧрӧ коли Уньядін да Светлӧй Родник грездъяс. Талун миянтӧ виччысьӧ Бёрдыш. Тайӧ оланіныс, кыдзи мукӧд вылыс Печораса да Уньядорса сикт-грездъяс, пырис Коми АССР-ӧ 50-ӧд воясӧ. Таӧдз тані олісны Перым областьса крестьяна. Найӧ эськӧ и колисны овны. Сӧмын паспортъясын вежсис чужанiныслӧн адресыс. Но вочасӧн и найӧ татысь мунісны. Ӧні тайӧ местаясас олӧны дзик мӧд йӧз. Где тут пещера была? Пещера вот так вот по Первой Каменке туда чуть пройти, но она такая, небольшая пещера. А вот там вверху ещё. Вот та, что ли? Да, но я там не был. Мы же можем. Не можем, извини, чтобы не задерживать их. Некымын во сайын грездын чужис скит. Татчӧ воисны суйӧрсайса роч православнӧй вичкоысь монахъяс. Найӧ Бёрдышын олӧны тӧв и гожӧм. Сы вӧсна кусӧдчан насоссӧ, мый Сан Саныч вайис грездӧ, сетӧ скитса олысьяслы. Миянлы водзвыв шуисны, скитса олысьяс пӧ оз ёна радейтны боковӧй йӧзӧс. А монах Виталий миянкӧд со окотапырысь сёрнитӧ. Висьтасис, мый сійӧ вӧвлӧм дальнобойщик, Москва дорын кытысь локтӧма. Олӧ сылӧн гӧтыр да ныв. А сійӧ со пармаын. Быдӧнлӧн пӧ аслас шуд да туй. Епископ запрещает вообще так сильно на нём тут гонять. А на чём его транспортировали? На лодке, что ли, На лодке, привезли? Конечно. Вам, получается, его пожертвовали? Ну, конечно, девушка. У нас всё, церковь живёт на пожертвования. Мы не какие-то протестанты, у которых там в Брюсселе там счета. У нас приходы в Питере, в Москве, вообще по всей России. Ну ладно, я тогда это, всё, вас покидаю. Без пятнадцати шесть пока. Ӧні скитын заводитчас служба. Сы кості ми мӧдӧдчам татчӧ шемӧсмӧдана инӧ, джуджыд скалаяс вылӧ. Найӧс ми аддзылім нин пыжсянь. Со тайӧ крестыс, коді тыдалӧ джуджыд скалаяс вылын уньӧ кузя кывтігӧн. Сійӧс пуктісны Бёрдыш грездын олысь монахъяс. Скалаяслӧн джудждаыс, шуӧны, 80-90 метра. Сы вӧсна видзӧднысӧ улӧ-вы полан. Смотрите, вот там нормальные ёлки, которые высотой более-менее подходящие. Их две высоты, они будут выше нас. Юр бергӧдчӧ оз сӧмын джудждасьыс, а мичлунсьыс. Кытчӧдз синмыд аддзӧ — помтӧм, дортӧм парма, а кок улад кывтӧ унья. Окота чӧв олыштны да прӧста любӧдчыны тайӧ чуймӧдана серпаснас. Сулалам Коми Республикалӧн лунвыв-асыввыв границася неылын. Тайӧ вӧр саяс нин заводитчӧ Перым край. Искыр йывсянь тыдалӧ туй, коді мунӧ веськыда асыв-лунвывлань. Тайӧ важ тракт, коді мунӧ Перым муӧ. 19-ӧд нэмын на Улыс Новгородса купеч Лукьянов лэптіс Пармаын чугун вӧчан завод. Со мый талун кежлӧ кольӧма Лукьяновлӧн заводысь. Зэв ыджыд кӧртъяс. Чугуныс абу на и сім, тыдалӧ, вӧчӧма сійӧс вывті бура. Вӧчлӧмторсӧ веськыда нулісны тракт кузя Перым муӧ. И ӧні гожӧмнас, кор Пармаын косьмӧны ыджыд шоръяс, тайӧ важ туй кузяыс бердышӧ волывлӧны Перымысь кортӧм гӧсьтъяс. Вот две прокладки. Одна идёт сюда, вторая идёт на всасывающий. Сюда. Воду заливаете. Всё уже, сдаю курсы по тушению пожара. Так, Славик, здорово, как ты поживаешь? Сан Саныч, всё, я понял. Поняли, да? Да. Славик, чаем напоишь? Славик, ну у нас монастырь, девчонки красивые, но не положено, понимаешь? Я уже тут переживаю. Миянтӧ паныдалігӧн на монах Виталий висьталіс: ӧні пӧ ӧти послушниклӧн рӧдняыс Москваысь воис гӧститны. Но мыйлакӧ юркарса гӧсьтъяс вылӧ кышалӧма американскӧй солдатъяслӧн кӧлуй. Сюрны монастыр потшӧс сайӧ миян эз удайтчы, оз позь. Но кор ми шуим, мый ёна косьмис гожным, монахъяс петкӧдісны морс да весиг гӧститӧдісны миянтӧ яблӧгӧн. Татчӧс инъясын шоча паныдасьлан сёянӧн. Ӧд матысса лавкаыс татысянь 100 километра сайын. И неверующий человек, он не может в лесу находиться, понимаете? А когда человек молится, идёт и радость, и Бог даёт силу, и всё, понимаешь, уже другой процесс. Грездын сулалӧ некымын керка да эм ӧти улич. Гижӧдыс пасйӧма кыдзи и колӧ, кык кыв вылын. Эм таксофон, сійӧ йитчӧ спутник пыр, а уджалӧ ветряк да шонді батареясянь. Монахъяслӧн оланін кындзи бердышын нӧшта кык олан керка, но найӧ ловзьылӧны сӧмын гожӧмнас. Мӧс вӧв тані некод оз видз, ковмас кӧ мыйкӧ вайны, буран заводитӧны, весиг гожӧмын. Сійӧ пӧ турунті тшӧтш ветлӧ, сӧмын сьӧкыдджыка. Они гоняют это через весь луг. Вячеслав Афанасьев бердышӧ локтӧма тӧрыт сӧмын. Сійӧ олӧ Ухтаын. Ӧтпуск дырйи воӧ Пармаӧ, аслас чужанінӧ. Это вы на лето сразу привозите с собой, да? В упаковке. Ага. А потом летом ещё докупаете продукты, да? Нет, мне хватает. Вам хватает, да? Да, я привожу фрукты. Сейчас парень придёт с армии, проблем не будет. Машина своя. Видел в Верховьях Илыча база? Там всё тёплое, и люди живут. Ну вот, они подобное хотят сделать здесь, но не знаю. Не получится, наверное. Тані чёртнис сӧмын туристъяс йылысь. Ӧти-кӧ, олысьяс радӧсь, мый йӧз кутас волывны. Грезд ловзьыштас. Но сьӧлӧмныс висьӧ мӧдтор вӧсна. Кутасны воӧма йӧз видзны да радейтны вӧр-васӧ на моз. Таво на Вячеслав Афанасьевлысь керкасӧ вӧлі урӧстӧмаӧсь кортӧм гӧсьтъяс. Кылӧд оз бергӧдчы шуны найӧс туристъясӧн. Но окота эскыны, мый туристъяс мунасны жӧ морт туйӧ. Унья ю кузя да Мылдін районті миян путешествиеным помасис. Бӧр бергӧдчам Гортланьӧ. Мудзим, кынмим, но шудаӧсь, мый удайтчис волыны татшӧм мича инъясӧ. Дерт, некымын лунӧн та ыджда районтӧ гӧгӧртны он вермы. Коли на унатор видзӧдлытӧг. А сідзкӧ, эм миянлы кытчӧ ветлыны мӧд экспедицияӧ.